Muramvya kibare ciza bateretswe neza mu mutima w'Uburundi, ikomine zawe zose izo kuratwa ewe Muramvya. Akahise kazo inyama y'ikindi ukembuye Muramvya, Kiganda na Rutegamayo. Murambe usagambe mavukiro yanje n'ay'abami. Murambe usagambe mavukiro yanje. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Intara y'amateka mukase. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Abana bawe tuzogukorera. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Murambe urumbirwa na bose. Muramvya amaniteka watewe n'Imana yawe. Warareze neza neza uramura intwari, ugiye Kiganda uzumva bihome, iyo ntwari yiguze umwami. Mwanguta mwezi gisabo Baba Matari twagendaye abazukira abadandaza haba rwego rw'intara eka n'amakomine, umwe wese umucubahiro Imana mushobora byose yaduhaye by'amahoro usanga amahoro iterambere rishyigikiye urudandazwa ruciye mu muco rwisunze amategeko. Nagomba banze kwegukira Imana mushobora byose yo uno munsi muri hejuru yateye iteka ikabandoza mwebwe mwese muri gaha, ikabandoza muri kino kibanza kugira ngo dushobore kuganira ibijyanye n'iterambere ry'umudandaza. Munize ibiganza banze nategukire cyane. Nagomba kandi nange ndategukire ndavye iyo mwaje imumva, kuko hari n'abadakorera gahanye mu ntara ya Muramvya bakorera mu ntara zigize igihugu cacu, eka ndavye n'amakomine atandukanye mwaje muvamo kugira ngo dushobore gusangira kino kiganiro gishyigikiye ahanini ku buryo twese twashyira ingufu hamwe kugira ngo umudandaza biteye imbere ngaha mu ntara nziza ya Muramvya. Namwe mufite ibiganza kugira ngo mushoboze kubyuka. Igikenguruka nagombera nshimire mwivuye ku mutima abamubona banyikuje bashoboye kwitaba akamo twabateye kugira ngo baze kudufasha ngaho
ntara nziza ya Muramvya gutanga inyigisho atari intumbero zifise atari uguteza imbere umudandaza mu kumwereka iminyuro itandukanye yoshobora gucamo kugira ngo urudandazwa rwiwe umwuga wiwe bishobore gutera imbere. Nabo nyine turavugurukire cyane rwose. Intumbero y'iyi nama y'uno munsi kuri mwebwe abadandaza, kuri mwebwe abagwizatunga, ni ukugira ngo ngaha mu ntara ya Muramvya abadandaza mumenyere gukora urudandaza rubateza imbere, urudandazwa rwisunze amategeko, urudandazwa ruciye umuco. Ngira nyine mbandanyirukire cyane abatanze inyigisho zitandukanye, kuko zari inyigisho zari zigamije gukura igitambara ku maso y'abadandaza bamwe bamwe abatari bwabimenye, kugira ngo mushobore kumenya uburyo mushobora gukora urudandazwa ruciye mu muco kandi mutibagiye no kwisunga amategeko y'igihugu. Mwumvise ko bigira byinshi biratuma umudandaza adasubira inyuma, biratuma umudandaza ahahongera uturusho tutari duke, kuko abakora yisunze amategeko, kuko ayo mategeko aragaruka akorohereza umudandaza. Ariko kandi hari n'ibyo nayo ayo mategeko agaruka akamusaba. Mfashe nk'akarorero umwaka usozereye w'ibihumbi 2022, ni umwaka ngaho muri Muramvya twabonye ko abadandaza abatari bake mwagerageje kwitunganya mu byerekeye gukora urudandazwa rwubahiriza amategeko. Aha mu ntara ya Muramvya turi mu bantu ba mbere, tubifashijwemo na mwebwe umwuga, twashoboye kugerageza kurwanya iduzwa ry'ibiciro ku bidandazwa nkenerwa kubera igihugu, na cyane cyane ibidandazwa bisanzwe bihingurwa n'amahinguriro yo muri kino gihugu cyacu. Tuvuga ikidandazwa cy'isukari igihingurwa n'ihinguriro rya Sosumo, isima ihinguriro ya Buseko, ibinyobwa bya Braludi muri iyo hinguriro rya Braludi, eka n'ibindi bidandazwa bitandukanye twashoboye guhagararira turi kumwe na mwebwe kugira ngo ibiciro byubahirizwe. Aho tuvugira ko nk'amata eka n'inyama z'itungo. Ndababwira rero cyane mwebwe abadandaza b'intara ya Muramvya, kandi nababonyemo umuco ugereka ko muri ntambwe nziza iterambere. Nacyo gutuma nk'abatari b'intara ya Muramvya bifuza gukora ibyo byose bishoboka kugira ngo umwuga wo kudandaza
ubandanye gutera imbere ngabo naramuranza, ubandanye gukorwa mu muco ariko kandi wisunze amategeko. Ni muri iyo ntumbero kuri uno munsi uri hejuru mubona twabahamagariye abahinga batandukanye kugira ngo baze kudufasha kuduha umuco, baze kudufasha kudusanganyiriza ubuhinga basanzwe bazi ko bufasha muri uwo mwuga wo kudandaza, kugira ngo ibyo byose tubishyize hamwe urudandazwa n'umudandazwa akora ashobore gutera imbere. Icyo twifuza ngabo naramuranza ni uko tugomba gukorana mwebwe abadandaza, abaguzatunga, kugira ngo ubwa mbere dutangure ingendo yo guteza imbere biciye mu gukorera hamwe, kugira ngo umugwizatunga yafashe ijambo adusanganiriza ni uvuga ubumenyi cyane ubuhinga muri uwo mwuga wo kudandaza, yagarutse cyane ku ijambo ryo gukorera hamwe, ryo guteza imbere. Mu gihugu barabaza bati nyamwigenda ko ari benshi, ariko kandi barongeye bati ubugirigiri kugira babiri, burya uzogera bari gukurikirana nta mugani basokuru baciye udafise icyo usigura. Abadandaza mugiye hamwe mukungurana ubumenyi, mugahanahana ivyiyumviro, ntacyo tuma ngaho naramuranza tudafata ya mbere mu gutera imbere. Yababwiye akarorero yabonye mu gihugu cy'Ubugande mu bijyanye n'ingene abadandaza bakorera hamwe. Biramaze kugaragara neza ko umudandaza yikorana wenyine ashobora gutera imbere. Abadandaza nabo nyine batera imbere mu gihe bariko barakorana, mugashyira ubwenge hamwe, mugashyira ubumenyi hamwe, mugashyira imitahe yanyu hamwe, mugaca mukora rero umugambi muzima, umugambi munini, umugambi w'iterambere. Nifuza ko ngaha mu ntara y'Uburamvya tuzokora kandi tukaruhuka dushitse kuri iyo ntambwe. Ubu rero burahari mu bihugu bitari bike, bwababwiye mu gihugu cy'Uganda, aho bababwira hose za Kenya, mu bindi bihugu bitari bike by'isi, mu Misiri n'ahandi, uhashitse uraryoherwa. Ariko barakwereka yuko nk'inyubakwa ubonye iteye igomwe, mbere yayindi wotangaza kuko zibone iki kintu cyubatswe n'umuntu, akenshi uhura bakubwira yuko ari abadandaza bagiye hamwe bagakora umugambi utomoye umvikana, bagashyiraho amategeko
amategeko agenga neza na neza uwo mugambi, hanyuma bakaruhukira gushyira ibitare hamwe, bagashyira uburyo hamwe, maze bagakora ikintu kigaragara, bakubaka inyubako igaragara mu gihugu kanaka. Iyo ushyize muri iki gihugu urabona ubudasa, mu gihe mu gihugu kanaka abagwizatunga bakorera hamwe, no mu gihugu aho usanga umugwizatunga acikorana wenyine. None rero ngaho ntara nziza y'abahanzi twifuza ko uko isi itera imbere natwe ko ariko dutera imbere, duhanze iterambere ry'isi tubicishije mu gukorera hamwe. Ndazi abadandaza batari bake ngaha bari muri Giheke boshingira intare, kuko nagerageje kubahuza. Umwe ari muri komine kanaka, undi ari muri komine kanaka, undi ari muri komine kanaka, hari abo bamaze guhuza. Ni nacyo cyatumye ngira icyiyumviro. Uno munsi hari icyo batanguye gukorana, kandi barashima yuko bariko baratera intambwe. Kurya babishikirije nk'ubu urashobora kuba urudandaza ugahurirwako n'amasoko atatu, ariko yose ukabona yuko yose udashoboye kuyakora. Mumaze kumenyana na rwego rw'intara, iryo soko udashoboye gukora, ntushobora kugenda mu ijyaniko cyangwa se umugore n'uwundi utazi, urageza ukayihereza umwe muri bagenzi bawe bakorera ngaho mu ntara ya Muramvya. Nicyo rero twifuza ko dushikako ngaho mu ntara. Ibyo kugira ngo bikunde, hariho icyo twabonye ko gikeneye kubanza gukora. Ubwa mbere ni ukubanza tukagira urunani rumwe, mu kugira ihuriro twese abadandaza b'intara ya Muramvya muhuriramo, hakabaho ihuriro ry'abadandaza ku rwego rw'intara. Icyo tumaze kugishikako, twifuza ko abadandaza muca kwitunganya ku rwego rw'amakomine, naho hakaboneka gushyira hamwe abadandaza bose muhuriramo, baba abadandaza ibyo bavuga ibidandazwa biturutse mu mahinguriro cyane ibidandazwa biturutse ku mwimbu abenegihugu baronka babicishije mu myuga itandukanye bakora, na cyane cyane imyuga y'uburimyi n'ubworozi. Aho rero tumaze kwitunganya muri izo nzego, niho tubona ko dushobora no guca tubandanya dutera iyindi ntambwe, kugira ngo turushizeho kurondera gukorera hamwe nk'abadandaza bakorera umwuga wabo muri ntara ya Muramvya. Ntimuze rero gutangara, kuko mu byifuzo dufise ni uko tuzakuva ngaha dushyizeho urwego rw'ihuriro ry'abadandaza bo muri Muramvya ndetse
n'indongozi z'ubugwego. Bizoheza bitange akarusho kanini. Nanze nk'akarori, hariho n'ingingo ku rwego rw'intwaro tugenda turafata. Birashika umudandaza akabona ko ingingo kanaka yari ikwiye guhinyanyurwa ukundi kugira ngo ihe akarusho umuguzi ariko kandi igare n'umudandaza. Mu gushyikiriza ibyiyumviro byanyu musanza iba ari hariya undi ari hariya, biraheza bikagora kumva, ariko mufise ihuriro mwese muri kiyego rifise n'indongozi zizwi n'amategeko zatowe ku mugaragaro na mwebwe bene umwuga, muraheza mugacisha kuri izo ndongozi zigize urwego maze nazo zigashikira abajejwe intwaro kugira ngo duheze dusangire ivyiyumviro turabe ko vy'ukuri umwitwariko wanyu ko ufise ishingiro. Ntabwo yuko ari akarusho bwabo narabanza tuzoheza tukarongera mwishirwaho ry'iryo huriro ry'abadandaza ku rwego rw'intara. Ni namwe nyine ubwanyu ugomba gutora izina ryo kwitwa ihuriro ry'abadandaza bakorera mu ntara ya Muramvya. Sinubwo imvukira kuko hariho abadandaza usanga bashinzwe gukorera umwuga wabo mu ntara ya Muramvya, ariko kandi atari uko bahavuka, ari uko babaye abakunzi bacu bakaba abakunzi b'intara. Ndabasabe rero badandaza kuva muri kano kanya mutange kwiyumvira uburyo abo bishoboka mugira urunani kugira ngo mukoranye niho muzotera imbere. Uwatanze inyigisho yabivuze ati nk'ubundi utanga isoko isaba ibijyanye n'izitatu, ati twese tutotahura ukanura duhanga amaso ijuru. Ibyo birashobora gushika mu gihe izo bijyanye n'izitatu uziyumvira kugeza kuzirunga ku gatwe k'iwawe wenyine. Mugabo umaze kunyurwa n'ingendo yo gukorera hamwe n'abandi ugaca wumva yuko izo bijyanye n'izitatu mushobora kujya hamwe muri abantu bangana guca bakuriye mukazirondera, igikorwa kiraheza kikoroha kandi uzagusanga mwese mucungiyemo. Uzagusanga mwese mucungiyemo. Muri iyo ntumbero rero yo gushyira abadandaza hamwe ni kugira ngo bakomeze ingendo yo gukorera hamwe, kuko biraheza bigasabiriza. Turaza gufata akanya mutange ivyiyumviro uburyo iryo huriro ry'abadandaza mu makomine uko ari atangize intara ya Muramvya uburyo iryo huriro ryojamwo. Ikindi nifuza ko tuganira muri ino nama ibijyanye n'uruhare rw'umudandaza mu iterambere ry'intara. Uruhare rero rw'umudandaza mu iterambere ry'intara, iterambere ry'ahabaye, ni uruhara rusubirizwa. Uruhara rusubirizwa mwese rero
nk'uko nyakubahwa Safari yabishikirije atanga akarero k'ibikorwa baranguye, umwe atanga 10,000 udatanga 30 cyangwa 50 bivanye n'uburyo afise. N'ingendo twese n'abagaragara tugereza gukomeza kuko uruhara rwanyu rufise ikimaze kinini mu iterambere ry'aho uhereye ku rwego rw'intara. Hari imigambi itari mike iba itarangurwa, tuba twifuza ko abadandaza bikangura bagaheza bagashyiramo ukuboko bagaterera bimwe mu bintu. Ariko kandi bigeze ngaha ndabandanya ndengukira cyane mwebwe abadandaza, kuko abatari bake muri mwebwe ni ukuri ntawundi ntabonye babeshe, muritanga uko mushoboye, muritanga uko mushoboye. Ari nacyo gituma natwe tumaze kubona hajya kuba mwambuye tugerageze Imana ikatubogora kugira ngo turondere ko muronka mudandaza mukaronka mukunguka bimwe birushirije, kuko mwungutse bimwe birushirije ni naho muheza mukaronka aho musarura ko dukenya maze mukaduterera intara. Turaza gukora ibikorwa by'iki, ariko kandi natwe mu buryo tugerageza kwitwara mu ntara ya Buranza, abadandaza dufise turabazi, baguma ari babandi. Ariko kandi imigambi nayo ihari, imigambi nuvuga ko imigambi itari mike. Turagerageza gukorana nabo kugira ngo ntitubarushye cyane mu mifuko, ntitubarushye cyane mu mifuko, ariko kandi kitabuza ko hagize umuntu abanyakanga. Ariko ikinyereka ko dukorana neza kandi ubona ko ibyo tubasaba mu ntererano y'iterambere ry'intara ari biba bigenerwa kuri mwebwe, ni uko muheza mugakora mugahutse atagahato kari. Icyo turakenuka bwamana, turakenuka cyane, tukavuga tuti rero mubandanye muri urugendo kugira ngo ejo umudandaza wo ngaho mu ntara ya Buranza tubone yateye imbere. Turafise akarorero k'abadandaza imvukira z'intara, usanga batangiye urudandazwa ngaha ku rwego rw'intara, ariko uno munsi bakaba bari ku rwego ruvuga ku rwego mpuzamakungu, ku rwego mpuzamahanga. Tugomba rero kuzogwiza amanama mwenaya, inyigisho mwen'izi, kugira ngo abarizo turabatumira baze baraza kudusangikaniriza icyo novuga experience cyane, novuga uburambe mu ngingo na leta igize iminsi isohora. Tugize iminsi rimwe na rimwe ubona nk'amashyirahamwe ayacapariya agenda mu rwego rw'igihugu, novuga kubatunganya akabaka imfashanyo. Mbere ugasanga rimwe na rimwe ubwo buryo bwagiye mu rwego rw'igihugu burazimye. Hari abagiye buguruza nk'amamikrofinance, uno munsi yahombye
akenshi abo basanga bikiza gahumbezi bakajya mu bindi gihugu bakabaka uburyo hamagarira uburyo budakoreshejwe neza ayo bantu finance ataho uno gusiriro abene gihugu nibo bariko baricuza kuko uburyo basohoye turasubira ku murongo abo turagerageza tuyishuriza kugira ngo turabe yuko ubutunganiriza nacyo gituma rero ubunye leta isaba yuko igikorwa cyo kwegeranya uburyo intererano zitandukanye mu bene gihugu coba ari igikorwa gifiswemo ukuboko n'abajejwe intwaro bo bahagarariye abene gihugu muri leta y'Uburundi. Aho kugira ngo twirinde abantu baza kuturagiza abene gihugu mbere ugasanga bikitse agahumbezi bakabatwara utwabo bwaca ukumva umunyagihugu ariko yicuza arondera aho twiwe twaciye atari utubazo. Ni mu ntumbero yo kugira abanyagihugu namwebwe abadandaza muri bo. Ibyo ndabivuze kuko hari benshi batakuvuga abadandaza kugira ngo bashinge nk'ayo nuvuga mashyirahamwe ikuziganya kuguranana mu kubibaza ngo n'amabanki kenshi baca kuri ngo badandaza kuri ngo bazi yuko ufise amafaranga. Iyo muhoze rero twe tuba duhoze kandi igihugu ikiba gihomvye. Mu migambi y'iterambere tuko tokora ku ntara turabatera akamo kubandanya mwifata mu mugongo nk'uko mwatangiye. Turafise umugambi uno munsi twifuza ko dusozera ku buryo itariki imwe y'ukwezi kwa gatanu umunsi mukuru wahariwe abakozi n'akazi. Twifuza ko uwo mugambi uba waheze kugira ngo dushobore kurikira inyubako. Unawo tuwundi ni umugambi wo gusanura ibiro by'intara ari byo biro byatwebwe twese. Uwo mugambi rero nk'uko nabishikirije twifurizanya mu mwaka mushasha gutera intambwe ishimishije, ariko muri mwebwe abadandaza ahanini wafashwe mu minwe no mu ntumbi, ariko hariho nk'abandi bashyiramo kuri batatu cyangwa bari batatu boba barabagabanya gato barashyiramo ukuboko umugambi uragera aho ugeze uno munsi. Hariho rero utarakorwa kuri uwo mugambi kugira ngo ibyatuma intara ihindure ishusho ibe ibiro byiza, inyubakwa nziza iteye igomwe. Birasaba rero yuko namwe abadandaza musigaye mugira icyo mukoze kugira ngo uwo mugambi